Hello viewers, aji bi notun video te welcome kuri ase. Last video te koa nisna aji Google AdSense verified kiman kuribo apni khan ke dikhai di ase. The first day Pusong din pa laga etu Google AdSense aste moikhan logot eki logote khulibo de. To sign di kena ase yate arrow khan sign khan. To aste para khulibo. Ek side hoise. Ek side. Finally, etu receive hoise de. Alak pa nohoile bi yate ami la pin number pabo. Etu ase pin number. Pin number toh ami etia verified kuribo. Etu verified kurile ami la Google AdSense te ads khan toh show kuri thakibo ami la YouTube video te. Aro etia apni khan te dikhai dibo de. Etu kina verified kuribo koina. First te YouTube Studio jabi. Earn likhi kena ase. Etu niche te earn te dabai dibi. Earn te dabai piche ke upor te likhi kena ase verify your address, view details. Yate dababo. Etu page ulai ase. Etu la page te take action te dabai dibi. Etu la page te tinta dot jabi. Jai kena niche jai kena payment dabai dibi. Payment ja piche ke verification check te dababi. Etia apni dikhi ase address verification need attention. Enter the pin we mail to your payment address likhi na ase. To age la Google AdSense te aha laga pin likhi dibo. Etia submit te likhibo te mane koi dibi. Personal safety nimite olop blur kuri ase number tu. Etia submit kuri dibi. To apni khan etia dikhi ase address verification complete hoise. To kiman jon last tak sai dise, apni khan te bishi thanks dia tu janai di ase. Thank you so much for watching.